Kon lam arti geutanyoe, hai peue keupeue neuéh droeneuh, hana peureulée. Sabab nyan keu keusadaran nyan hana iduek bak ureuëng laén, iduek bak droe teuh meunyoe meurasa droe teuh bansa Aceh. Jadi poin jih, ketika persoalan Aceh di tingkat internasional, peulom ka di forum PBB lagée nyan. Meunyoe na ureuëng Aceh geuseumike keu Aceh, hana payah yue nyan. Cit geubeudôh. Persis lagée geutanyoe deungoe ureuëng rubah honda ikeue mata teuh. Hana payah tayue kan. Tapeubeudôh. Ha, meunan cit tadeungoe ureuëng meuninggai kheuk tatu jameun. Uroe nyoe kana WA, kana macam-macam lah. Galom ureuëng tateupeue ureuëng musibah ka tateupeue. Baru jameun kan ban tadeungoe sikureueng goe kheuk tatu. Oh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tatanyong ju soe, dari aba keu aba, ka meusaboh gampông, meusaboh keucamatan, ka tateupeue na ureuëng meuninggai. Tajak kan? Karena nyan fardu kifayah. Sementara Aceh yang berjuang dua droe ureuëng di PBB nyan geusuarakan tentang ketidakadilan lé phon, tentang perampasan bumoe geutanyoe, tentang ipeugah operasi intelijen dipeumati ureuëng geutanyoe. Sampai hak bansa Aceh nyan geuperjuangkan, hana geumat budi luwa nanggroe sabab nyang jeuet geupeugah haba ngon geuteumuléh ngon pernyataan-pernyataan. Tetapi lagée hana keujadian sapeue di Aceh nyan, seakan-akan ék manok rhot. Padahai bom ka rhot di PBB di, ka rhot bom ateueh rueng sipa-i. Di ureuëng Teungku Aceh, Teungku Aceh nyang ka terbius, terhipnotis dengan sistem sipa-i, peulom ka jeuet keu peugawée sipa-i, peulom ka jeuet keu sarong jaroe gaki sipa-i, nyoe bahasa Aceh. Sarong jaroe arti jih keupanjangan tangan. Contoh gubernur, DPR di provinsi, di kabupaten, bupati, DPR tingkat 2, ikheun DPRK. Oke, DPRD, DPRD tingkat 2, DPRD tingkat 1. Nyan kan struktural awaknyan. Pane na jih peugah sapeue lom, jih ka meurasa ka dipajoh gaji inan, ka meuteumé pangkat inan. Meunan cit watée tapeugah keu teungku, tapeugah pakon karena na teungku di Aceh. Karena na ulama di Aceh, seandai jih di Aceh nyan lagée, seandai jih Aceh nyan lagée Papua, hana taseubut teungku, taseubut pendeta. Jadi keu teungku-teungku watée hai nyang ka beungéh keu teungku, ka deungoe beugét nyoe, ka pasang keu pinyueng lôn peugah haba. Kon teupeusalah teungku karena na teungku di Aceh. Nyang uroe nyoe lalée geuhidayah, lalée geumé-mé ceuramah, hana gak peureulée teupeue nyang na peunjajah, nyang penting tamong péng lam kée geuh. Meunan cit guru-guru di rumoh sikula, meunan cit dosen-dosen di universitas. Meunyoe taceurita nyoe haba di Belanda, di bak teumpat lôn tinggai, hana takheun teungku, karena di Belanda hana teungku, nyang na pendeta. Beda nan saja kan? Ka, pendeta, ikheun dominee bahasa Belanda. Ha, ka deungoe beugét. Karena teungku nyan geutuwai cit Aceh, lahé geuh di Aceh. Meunyoe bijéh Aceh, tapi meunyoe ka na kiai-kiai Jawa, payah takheun. Ha, kiai, sabab awak Jawa kiai kheun kan, meunyoe ureuëng geutanyoe ustaz. Jadi poin jih uroe nyoe, teuakan-akan Aceh nyan uroe nyoe hana keujadian sapeue lé. Nyang ceurita Aceh merdeka, cit tok ureuëng luwa sakan, tapeujeuet bak ureuëng luwa. Ha? Meuseupanduk brok pih di mahasiswa hana ipeue tuléh. Hana ituléh sapeue lé. Sabab mamandum lini keuhidupan bansa Aceh, mamandum komponen elemen bansa Aceh, ka jipeuseuiet lagée peuseuiet tulo tot. Kon tulo putéh ulée, tapi tulo tot nyoe keuh. Ka jipeuseuiet, ipeuragoe, ijok breueh dua aneuk, hai peue na breueh raskin. Ka lagée tulo ipeue ureuëng Aceh. Ijok BLT, ijok péng 600 ribée. Jadi ngon péng 600 ribée sithon sigoe, ureuëng Aceh nyan ka jipeuseuiet. Ka lagée peuseuiet tulo, tulo ék asée. Ha, lakée meu'ah lôn saba ureuëng gampông jameun. Walaupun ureuëng nyoe ka warga negara Belanda kan, ataupun ka i luwa. Jadi ureuëng Aceh terkesan uroe nyoe ka jeuet keu tulo ék asée. Ka jipeuragoe. Ha, soe nyang keunong-keunong, ibu urusan lôn. Ha, mandum ka lalée, hana lé pike kiban nanggroe tacok balek. Sistem seulama 79 thon nyoe, ka 80 thon, geutanyoe mantong paneng teuh. Nanggroe teuh dicok, harta teuh dirupah, ureuëng dipoh, Islam bak babah teuh saja. Tameupeugét seucara huköm Islam, watée ureuëng ceumeucue tapeugét huköm Islam supaya meubri jalan huköm Islam nyan. Meunyoe ureuëng meuzina ngon huköm Islam. Nyoe mulai dari thon 45 ka 2025, 80 thon nyoe, 17 sukeu. Nyang berlaku huköm sekuler, huköm Belanda. Ingui lé Soekarno. Hana huköm Islam di Aceh. Ipeulaku keu istilah seupôt-seupôt ureuëng rajam ureuëng nyan keu Aceh buet Wahdatul Ummah, awak PP. Jadi terkesan Islam nyan keu Aceh. Nyan Cina ipukek leubô di Peunayong, Cina ipukek leubô di Jalan Sukarame Lhokseumawe, Cina ipukek leubô di Langsa, hana soe meucegah pih. Peulom Batak, peulom Jawa. Ijih meunuman kreueh lam hotel, itamong lonte lam hotel. Kaya geutanyoe. Tapi ureuëng Aceh nyan hana lôn keu urusan lôn nyan. Urusan awak GAM. Seakan-akan Aceh nyan ata awak Aceh merdeka. Ha. Peulom lamien-lamien uroe nyoe nyang merasa jih tonton akan-akan keu pemimpin geudeh di ureuëng Aceh hana muphom kira pemimpin jih kon pemimpin. Mulai gubernur sampai keuchik nyan kon pemimpin. Nyan kheun wali, Teungku Hasan keudroe, luasan kubu geuh. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Nyan leumo Jawa peulara, geukheun leumo geukheun lé wali. Beudôh ureuëng droe nak peugah pemimpin, maka jih lôn khém. Dan mulai presiden sipa-i sampai keu keuchik seluruh Indonesia nyan kon pemimpin, penguasa awaknyan. Karena awaknyan dimat budi. Dipeuyö ureuëng tuan lawai tibak. Di Papua uroe nyoe tiep uroe, tiep uroe maté ureuëng di Papua. Soe peugah pemimpin? Pemimpin hana geuyue apoh ureuëng. Pemimpin nyan geupeuteupat arah yang jelas untuk menuju Baidatul Taibatul Wal Ghafur. Meunyoe awak Kristen pih na agama, na pandangan udeb droe siapa nyan. Setiap ureuëng yang beragama di muka bumoe nyoe nyan menuju kebaikan, sekalipun beda Tuhan. Ha, lagée awak Jepang. Hana tom lôn deungoe awak Jepang ipoh ureuëng Jepang. Tapi uroe nyoe ka na di Aceh ipoh ureuëng Aceh, poh ureuëng Aceh. Empat. Hantom tadeungoe Belanda ipoh Belanda. Hantom deungoe Amerika ipoh Amerika. Tapi uroe nyoe ka na ureuëng Aceh poh ureuëng Aceh, ka na ureuëng Papua poh ureuëng Papua. Ketika jih ka jeuet keu lamiet penjajah. Na jeulaih ya? Peu kheueh nyang meulimbot-limbot, peu kheueh nyang meujanggot, peu kheueh nyang jak sikula bak universitas, ipeugah profesor doktor droe, tetapi ka na ipoh ureuëng Aceh. Kon dipoh icok jaroe tanpa ureuëng kan, dipeungeut ureuëng Aceh. Hana lé dipeurunoe akhlak tentang Islam Aceh. Hana lé dipeurunoe karakter Islam Aceh, ka dipeurunoe Pancasila. Nyan dipoh ureuëng Aceh. Dipoh, dipeugleh utak ureuëng Aceh, brainwash ikheun bahasa Inggris. Nampak? Oleh dipeudeuk ureuëng Aceh. Merasa bangga jih karena jih ék moto mewah, karena dibi pangkat, dibi harta, dibi nyoe, dibi jih lé majikan jih dari Jakarta. Merasa bangga Aceh menjadi provinsi termiskin. Padahai bak nèk indatu teukeun ureuëng Aceh nyan ureuëng kaya. Jaroe ureuëng Aceh nyan yue ateueh ka iyup, uroe nyoe ureuëng Aceh ka jeuet keu jaroe iyup, ka geumadé bak Jawa sungkup nyan. Gara-gara na bijéh Aceh uroe nyoe nyang jipoh bansa Aceh. Nampông. Buka mata bacut, buka pikiran, buka hati nurani bacut. Bék peugah Islam bak babah, tapi jajah ureuëng lam rumoh ureuëng kaya tu. Dan teupeue jajah ureuëng uroe nyoe lam rumoh ureuëng kaya. Karena ureuëng gasien uroe nyoe itunyok ngon gaki lé ureuëng kaya di Aceh nyan, karena jih ka gagah perkasa. Nyang bak rumoh kanto-kanto ureuëng keupala nyoe keupala jih, na ureuëng gasien di noe ureuëng nyang ka mutau ya lam rumoh nyan. Hana teuho meupeuleueh angén geuh. Na ibi bu, na ibi gaji beu saya kan. Tapi ka terjadi perbudakan uroe nyoe di Aceh. Ka leubeh di bak jameun jahiliyah uroe nyoe di Aceh. Ha, meunyoe tapeugah bacut keu Teungku Pancasila, mama ai beungéh. Padahai nyan nyang jajah ureuëng Aceh, nyan nyang peurusak Islam di Aceh. Nyan kan kotak Pandora tapi tapeugah. Ék mi nyang iteumé lé Jawa. Uroe nyoe treuk di Aceh nyan akai peugöt nyan saboh gampông, saboh dayah mandum. Jadi hana lé payah jak kirém teuntra sipa-i. Ka jikirém dayah mantong. Sabab ureuëng Aceh bang kana dayah hana lé geumuprang kan. Geukira bang kana dayah pasti na dana bantuan dari pemerintah Indonesia. Ka dijok moto, jok nyoe, jok jih. Peue lom teuma? Takeu ureuëng gampông deuk geupeutepat keudroe geuh. Nyang penting kan teungku-teungku nyan ka seunang. Deungon seunang teungku nyan kan ka jeuet geupeugah, "Kita mendukung Bapak Presiden nyoe, Bapak Presiden jih. Lihat kami, lihat ini, kami atas nama ulama Aceh mendukung Pak Jokowi, mendukung Pak Prabowo." Nyang ka lheueh tadeungoe kan? Hana lé geuteupeue bahwa nyan penjajah kan. Nyang penting kéh geupeunoh, ija geugleh, inong geutari, na meulhèe boh sapo. Dayah geuhebat-hebat, meunan cit awak jak sikula, profesor, doktor. Gagah keudeh. Padahai buet peungeut bansa Aceh. Nyang jipeurunoe banmandum buku Jawa, keuli buku Aceh, keuli bahasa Aceh. Teuh takalai kantô-kantô. Hana lé peugah haba bahasa ma bahasa ku di. Nyoe kon gata, sabab ureuëng Aceh ma geukheun nyan ku keuh. Hana lé kapeugah bahasa aku ngon bahasa ma keuh. Na ipeugah bahasa ma ngon bahasa aku inoe uroe nyoe di kantô-kantô. Hana lé teungku peulom nyang inong-inong pungo nyan. Le that ka bijéh-bijéh Aceh uroe nyoe ka tunduk keu inong. Kaya keu inong. Tunyok bukon. Jadi nyan neutanyong bak lôn Teungku Nazri, uroe nyoe keuzaliman nyang ka meurajalela di Aceh nyan. Perbudakan ka meurajalela di Aceh nyan. Hukum-hukum jahiliyah ka na di Aceh nyan. Karena ureuëng kaya Aceh jajah ureuëng gasien lam rumoh jih uroe nyoe. Hana soe lé peuteupat ata nyan. Di ureuëng gasien nyan teupaksa dikeureuja inan karena hana buet laén. Dirah luweue dalam majikan jih, digosok bajée, mantong salah jih. Sabab meurasa nyan nyang ka jeuet keu raja sai peuraja lé Jawa nyan. Itreun moto ka na soe buka pintoe, ék moto ka na soe buka pintoe. Diduek ka na soe nyang intat ié, teungoh malam ka na ureuëng nyang mé ié. Ka teujadi perbudakan di Aceh nyan oleh ureuëng-ureuëng kaya yang sangat sekulerisme dan fasisme ikheun nyan. Neuteupeue arti fasisme? Lop kamoe. Nyan fasisme leubeh keujam dari PKI fasisme nyan, neuteupeue? Leubeh keujam daripada PKI nyan, sangat otoriter ikheun. Keubiadaban fasisme di Aceh ka teujadi uroe nyoe. Teutapi hana soe buka ata nyoe. Banmandum ureuëng kaya bak peugah haba. Ipeugah haba mantong ya kiban tayue lawan. Nyoe biadab keuh. Ha, hampa. Ijak u Jakarta, ipajoh lonte deh. Woe, udeh u Aceh peugah peumimpin. Ijak u Jakarta, ya peubloe nanggroe Aceh, rata leubeueng Aceh, habéh peubloe lé jih. Kai peugah peumimpin lé ureuëng-ureuëng bangai. Ka tapeucom jaroe teungku, padahai trok Jakarta, ôk lonte keu nanggroe deh. Na teupeue. Hah? Meunyoe kon pakai hana lawan keuzaliman nyan. Meunyoe beutôi jih sidroe, meunyoe nyang ka geukheun geupujoe-pujoe geupeugah peumimpin. Pakon jih setuju ipoh ureuëng Aceh dan dilenyapkan ureuëng Aceh hana diproses secara hukum. Dan banmandum pengkhianat kemanusiaan nyang na di Aceh nyan. Peu kheueh pengkhianat perang di Aceh, peu kheueh pengkhianat kemanusiaan nyang ka dikor takue ureuëng Aceh. Pakon diem. Berarti lôn anggap nyan sekongkol. Lôn anggap jih bagian daripada penjajah. Meunan nilai tetap semangat dari sekolah wajib lawan penjajah di Aceh nyan. Oke, good. Terima kasih. Kiban, Teungku. Teungku Adam, cukup jelas, ha. Yang lain meunan pertanyaan? Kan nyoe na bacut teuk lôn tanyong bak Teungku Agam, ya. Na watée bacut teuk. Silakan. Silakan, silakan, silakan. Jadi, sesuai bunoe bak background BPKA bunoe, Aceh kana nyang typing yut. Masuk lôn, lôn tanyong bunoe kan. Peue BPKA kan? Wah, ka geujeulaih ka muphom kah, ka menyet-nyet memang na muphom. Generasi muda meunyoe menurut pengamatan lôn, mungkin 0,5 persen hana soe teupeue peue BPKA nyan. Arti jih lagée sabe-sabe geupeugah Teungku Agam, untuk kamoe generasi muda, oh, mengenal identitas diri Aceh, ka harus tateupeue, harus marketing jih, istilah jih promosi jih ka harus kuat. Arti jih menurut Teungku Agam, apakah BPKA ini berdiam senyap sebatas di TikTok atau lebih baik viralkan supaya generasi muda tahu apa itu BPKA dan ke mana arahnya? Kiban pendapat Teungku Agam? Mungkin. Baik. Oke, nyoe payah langsung, Bang. Göt, tapi nyang tuléh BPKA nyoe kan Teungku Burak empat. Dan ureuëng nyoe pih ngon lakée meu'ah Teungku Burak. Kan? Sekedar ide, pernah tanyoe tacerita ka meuthon-thon nyang ka lupa. Tapi watée ka neutuléh lagée nyoe ka hana neukompromisi ngon lôn kan? Hana komunikasi. Nyoe ngon Teungku Burak lé Teungku Nazri, meu'ah bacut. Göt, göt. Cuman karena lôn, oke. Lôn tajang bak Teungku Agam kan. Lôn kana na lé ikuti rasa dan ék bak lôn galak tu kan. Sebagai narasumber yang sangat paham sejarah dan sudah berbuat, orang berbuat. Arti jih droe sebagai narasumber malam bagi hana lôn tanya langsung bak host. Lôn tanya melalui droe sebagai intelektual. Kan? Ya, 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 hana masalah. Tanyoe banmandum uroe nyoe kan tapeutrang nyoe tujuan jih persis lagée ureuëng jak picrok bui. Bèk treuk tanyoe, nyoe lakée meu'ah lôn bi analogi bacut. Lôn peungalaman jak picrok bui karena lôn ureuëng gampông jameun. Watée uroe Jumat nyan picrok bui, sigohlom uroe Jumat tanyoe kira-kira poh 11 harôh jak woe kan. Meuteumé bui ngon hana meuteumé bui. Nyoe pakon lôn peugah tanyoe, lakée meu'ah agak gasa bacut. Nyoe kalimat gasa karena taseubut binatang nyan kan. Ha, pakon lôn peugah nyoe. Lôn teuingat lôn, di dalam perjuangan di Aceh nyan na keujadian, lagée lôn boh makna nyoe beuh. Lôn boh peue kheun analogi. Analogi nyoe berarti jih contoh, umpama. Jadi watée geukheun lé Teungku Keuchik, abu lôn Teungku Keuchik di gampông nyan. "Oi, pat lôn jak tapeucrok bui teungoh." Nyoe uroe ameh seupôt. "Oh, ka jeuet siap." Nyang beutôi keu kamé lumbeng, kamé parang. Tapi bék le that kamé parang, hai ka plueng rhot, ngon ceh. Oke, siap. Ilôn na lôn peulara asée. Asée lôn. Nyoe lôn beumakna beuh, lôn peugah-peugah. Oh, menyangkut PKA treuk, nyoe nyang lôn peugah nyoe, keujadian di Aceh nyang tuwoe lôn peugah nyoe. Jadi keutika lôn pakat asée lôn, hai, lôn kheun lôn peugah bang asée, beurangkat. Ijih hana payah tamat ari, hana payah tahu aja. Ijak aju keudroe. Ha. Karena asée lôn raya keu pinyueng. Deungoe beugét. Meunyoe asée raya keu pinyueng, ijih ka lheueh tapeugah bunoe jak lét bui, karena ijih patuh keu pinyueng jih raya, mamandum dideungoe. Ha, hai keu lôn peugah lam grup nyoe. Nyoe contoh di Aceh uroe nyoe. Peu kheueh awak nyang ka berpolitik di dalam sistem Indonesia, peu kheueh di luwa nyan, peu kheueh nyang hana teupeue sama sekali. Nyoe contoh umum lôn beuh. Ha, ma pakon ka asée Teungku? Nyoe kan cerita picrok bui. Asée nyoe kan salah saboh binatang di dunia nyang diciptakan oleh Allah yang cukup peka terhadap alam ini. Kupinyueng jih cukup cepat jih. Idong jih cukup cepat. Maka ketika tentara spesialis dari Yahudi, ikheun Mossad atau apa-apa mantong nanggroe-nanggroe termasuk di Amerika, di Eropa, igun asée kan. Untuk dilacak sesuatu. Peu kheueh dia eu sabu-sabu, ya eu nyoe, ya eu jih, nyoe asée kan. Seluruh dunia, nyoe ureueng teupeue lé ureueng droeneuh. Nyoe sharing kan peurunoe. Jadi, asée nyoe salah saboh makhluk yang diciptakan oleh Allah cukup peka terhadap alam maupun sumber yang lain. Idong jih cukup cepat, kupinyueng jih. Karena lôn, lôn meuhai asée lôn nyang cukup setia ngon lôn. Dikalon cangguek grob pih nyai picrok. Dikalon tupée plueng pih nyai picrok. Karena kupinyueng jih. Padahai lôn ka lheueh amanah bunoe. Hai, tanyoe tapicrok bu, bék ka picrok nyan. Ui, ipasoe, ipasoe, peue kheun, iku lam punggong, isujud ateueh lôn. Karena lôn kan dianggap boh jih. Ha, meunyoe geutanyoe uroe nyoe dalam prinsip abéh watée gara-gara tapicrok bui tamé asée raya keu pinyueng, hana meuteumé bui. Makna jih meunan cit BPKA nyoe. Bék seumpat di dalam organisasi PKA nyoe na asée-asée raya keu pinyueng. Pakriban cit, beutôi-beutôi asée nyan tadidik. Uma pakon neukheun asée? Ilôn nyoe kon cerita pacrok bui. Karena meunyoe binatang laén hanjeuet tamé jih tapicrok bui. Karena keukuatan bansa Aceh uroe nyoe harôh beutôi-beutôi kon ureueng Aceh nyang peujak picrok ureueng Aceh, karena tanyoe berhadapan ngon ureueng Aceh. Ureueng Aceh berhadapan ngon ureueng Aceh nyoe cukup sulit, karena pakon Indonesia jeuet iduek i Aceh, karena Indonesia gohlom pernah imat Aceh. Nyang mat Aceh nyan ureueng Aceh. Dari generasi Abu Dobroeh sampai detik nyoe Aceh nyan bak jaroe ureueng Aceh. Pakon Aceh nyan hana merdeka? Gara-gara peuet boh keulompok cuak nyang peutheun Aceh di Aceh. Nampak? Karena le that asée-asée raya keu pinyueng, Teungku. Menyangkut nyan, nyan ka habéh saboh pasal lé. Menyangkut deungon nyan boh makna keudroe. Menyangkut deungon BPKA. BPKA nyoe kan Badan Persiapan Kemerdekaan Aceh. Sifeuet jih kan hana kekerasan, nyan organisasi atau badan. Untuk organisasi nyoe akan menjelma menjadi saboh kekuatan nyang sifeuet jih di bawah state, negara. Lagée persis nyang lagée ipeugét nyoe kan nyoe contoh. Ipeugét lé Soekarno, BPUPKI, Badan Persiapan Usaha Kemerdekaan Republik Indonesia berubah menjadi PPKI. Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia kan. Berbeda dengan BPKA nyoe. Mungkin di dalam struktur nyang geupeugét lé Teungku Bura nyoe, ilôn hana teupeue sabab hana geubri thée. Meunyoe ide-ide mungkin le bak lôn, apa keuh na geudeungoe bak lôn atau pat, lôn hana teupeue. Tapi lôn ka hanjeuet lôn tamong trok u dalam that, karena lôn na bunoe lom seu-eu Ayub. Pakon droeneuh hana neujak u PBB, Teungku Fadlun? Nyang jak keudeh u PBB nyan Teungku Fajri kan ateueh nan ASNLF. ASNLF nyan kan, apa kheun? Saboh, apa kheun, hon nyan kheun organisasi atau faksi di dalam perjuangan di miyueb presidium. Presidium nyan na limong boh presiden, limong droe presiden. Karena sifeuet jih kepemimpinan kolektif, hana jicok keputusan lé sidroe ureueng, tapi dak ketua kan, bèk lôn sebut nan. Tapi ketika geutugaskan Teungku Fajri ataupun Teungku Fajri geupeujak ateueh nan inisiatif pribadi droe geuh, karena geuh anggota SNF, atau geupakat rakan geuh na geujak Teungku Hanif, jeuet takheun ureuëng uroe nyoe karena na geujak geuh nyan. Nyan kan kebijakan organisasi nyan. Kan, pakiban lôn jak keudeh. Nyang peugah haba ateueh nan Aceh kan sidroe cit kan. Hana masalah seubeutôi jih. Nyoe kan mamadum geutanyoe. Mamadum bansa Aceh peue mantong nyang ipeugét keubaikan wajéb dukung. Bék tahina, bék tapeukabeh bak nyan. Meunyoe hai tadukung ngon beurangkapeue, tadukung ngon doa. Bék tahina. Tameudoa uroe ngon malam, Teungku Fajri beuseuhat geuh, Teungku Hanif beuseuhat geuh. Dan organisasi nyang berkumpul di meujua SNF nyoe, beubeutôi-beutôi, beujeuet keu mie nyang jeuet picrok tikoh. Bék seumpa awak nyoe teuk beurubah mie jeuet keu tikoh, ka lheueh keujadian di Aceh uroe nyoe. Karena kelompok MUU nyan, nyan mie-mie picrok tikoh awai. Uroe nyoe mie-mie nyan ka jeuet keu tikoh. Meunan ilée, teutap seumangat dan istiqamah, wajéb lawan tikoh-tikoh nyan, bék sampai bansa Aceh jeuet keu tikoh Jawa. Oke, jadi mengenai badan persiapan nyoe memang ka lheueh lôn bi thée ban-ban nyoe bak Teungku Agam, memang nyan gohlom kamoe lakée peunutoh cit. Jadi seharus jih memang ide-ide memang dari Teungku Agam. Jadi nyan memang harapan dari lôn nyang ka lheueh takomunikasi ngon rakan-rakan nyang laén.